الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته وكثرة مخافته ولزوم عبادته، واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. يلي بسلمانا موضوع ما سربي آيات علمت نفس ما قدمت وأخرت. معنى بآيات هر مروفك گریدایە وی شۆل و کار و عمل خوبه بد، شۆل دنیای بد، عبادت بد، هەر ئاخفنەتەش دەبی دەرکەبت، هەر کریارێک بکت، هەر ئنیەتێکت دلێوی دەهەبت، باشان خراپ. رب العالمین ئەمێد داین بۆ فترەیەکە کورت دنیایدا عەمرێ مەیە 6 ساڵ 7 ساڵ، بەلکو عەمرێ ئومەتێ مە بەری ئومەتێک درێژتر بێت حتا 1000 ساڵاژی هەبێت. ئەمما ئومەتە محەممەدی صلی الله عليه وسلم پێغەمبەر بێشت ئەعمار ئومەتی بەینە 60 و 70، یعنی غالبا دێبی عەمری دەبێت. و ئەمێت هاتین بێ دنیایدا بۆ شۆلێکێ و کارێکێ و عەمەلێکێ، و نەتیجە ئاخرەتێژی دێ هەمیسە شۆل و ڕێدوان ڕۆژا دەبن، ڕۆژێت مە عەمرێت مە هەر کەسێکیش مە رب العالمین مجالك امتحان دايت دنيا دا أو امتحان أخوة كان ساقط بأهل الجنة ما كان عجب أهل بحشتية. أكر أم هزر أخوتي دا بكن كو أم هاتين وظيفك ما يهيد بالدنيا دا واجب سرما أم چبكن أم چب حياة أخوة جهورنا بيخني جيانا ما أم نهاتين أما بس بوشول وكار دنياي رب العالمين هدفك چێکردنا مەدا هەیە ئەوژ عیبادەت و تاعەتی بیە. رب العالمین ئەمێ داین بۆ عیبادەت و تاعەتی. هەکەر ئەم هزرا خوا بکەن ئەی پشتی مرنامە ئەو شۆلێ ئەمت هێلن، ئەو ئاخفتن ئەوێ ئەمت هێلن دنیایدا و ئەف کتابە هاتیە نوێسینێ بێت ئەم هەندێک مەعنا تێبگەن. معنایەکێ توی مسافریت بێ دنیایدا، تو نە ئاکنجی، تو نە خەلکێ بێ دنیایە. باب آدمش به حشت هاتی در خستن و بۆ امتحانە و زریاتاوی ئەمن و ئەم ژیر بێ دنیایدا. Rebbil Alemînê mecalekê day me îla ecel. Herêk ji me eceleke, herêk ji me emrekê hey. Tu dê di vê dinyayê de bi xwe şol kî. Dê di vê dinyayê te bê bixwî û vexwî, rabe û rîne û şolî bike û başiyê bike û xirabiyê bike tu muxeyyer î. Bes ema axretê hemî ev hatiye hîsabê û hemî hatiye nivêsînê, hîsab dê wê rojê ser hindê te kirin ka te çi kiriye di vê dinyayê de. Wekî carekê Hesen el Basrî Xwedê jê razî dibêje dibêje Yebne Adem innema ente eyyamun mecmû'e. Tu hindek roj î. Heyek ji me roj in. 60 sal, 70 sal ji mecmû'eka roja pêk tê. Feîza zehebe yewmuk zeheba ba'duk. Heç ku mirov komeka tiştekê deyn te wêrê hero tiştekê jê rakit. Piştî salekê were dê gelek kêm bit. Sala bîrê dê kêmtir be. Heta digehiya dumahîka emrî dumahîk çi nema. Emrê me hosan e. Emrê me hosan e. Vêt mirovî hişyarî vî emrî bit. Ev emre hîsabê ser hey. Ev emre dîvçon ya dîv de hey. Ji ber hindê carekê Hesen Basrî Xwedê jê razî bin mirovekê bi aqil bî. Mirovek dît gotê emrê te çend e zelam? Gotê emrê min 60 sal e. Gotê maşallah 60 sal e tu yê ber bi Xwedê çî. Manayê tu yê nêzîkê mirina xwe bî, nêzîkê hîsaba xwe bî. Ha nêzîk e tu dê gehî. Îna vî mirovî gotê înna lillah we înna îleyhî raciûn. Gotê erê tu mana vê zanî înna lillah we înna îleyhî raciûn gotî belê em milkê Xwedê ne. Xwedê em ê dayîn ne bi keyfa me ye û Xwedê dê me bid jî ne bi keyfa me ye. Belê Xwedê Teala wacib e ku wezîfeyekê dayîne me. Îna gotî pa mel emel ez çi bikim ya mamoste ya seyda. Gotî heger eva çoyî başî bid welay te ser tu yî ser feyde heke te xirabî kir bid Gotî eva heye gelek ev zehmet e. Gotî bes hêj mecal maye gotî belê heke tu ji vê rê pê ve tobe jî bikî mecalê mayê tu bi zivrîn Rebbil Alemîn dê bo te wan guneha jî bedil kit kite xêr. Îlen em li vê rê gelî bira em musafir in. Mirovê musafir bên vedan boy nîne. Dê hîngê sekinit heta bigihete wî cihê Xwedê Teala bo tehdîd kirî. Îmma îlel cenne we îmma îlen nar. Emma keyfa xwe li vê dinyayê xweş neke. Mirtahî nîne, bênveda nîne, xweşî nîne, hemî nexweşî ne û tengavî ne ji ber hindê bijnê dinya. Û Rebbil Alemînê komeka îmtîhana ya kirî tê de, Welenebluwennekum bişey'in minel xewfi wel cû'i we neqsin minel emwali wel enfusi we's-semerat. Rebbil Alemînê evê dayne me. Dê we ceribîne bi xweşiyê, bi feqîriyê, bi hejariyê, bi mirinê, bi êş û elema, yanî gelek newê tengaviya nexweşiya dê nîşa we din. Wekî Îbnul Qeyim dibêjit, Lem yezelin nas muz xuliqû misafirîn. Ewa Xwedê Teala Îbnul Qeyim dibêjit roja Xwedê tu day, ez û tu day, em ê di seferê de heta mirina me. Û heta îmma dê çina cehenemê an dê çina beheştê, ew hîngê tehdîdayê emelê mirovê kir. Tadî gelî birayê bisilman, her tiştekê tu bikî bo piştî mirina te ev e dê hisab bit. Gelek cara dê emeleke salih kî û alemek dê çav li te kir, ew dê bo te xêrê te nivêsînê resîdê te jî berdewam e. Û gelek cara dê xirabiyeke xelkek dê çav li xirabiya te kir û ew resîdê te yê xirabiyê berdewama hingî emel xelkekî emelî şol bikin. Lê cevê til bêrê li bîra mirovî bir. Yanî her axifneke ji devê me derdikevin nivêsiye. Her kar û şol û kiryareke em bikin nivêsiye. Û di ête nivêsînê û ête rakirinê û dê bite kîtabek roja. Dibêje min û te bixwîne be. Evê li bîra min û te bit. Îden tu çi dikî tu keyfa xwe yî. Tu îbadetî bikî tu muxeyyer î. Tu xirabiyê jî bikî tu muxeyyer î. Bes roja qiyametê gazinda neke. Roja qiyametê jî ew ê bi aqil dê bêjin ne xelkeya mirovên xwe hevalên xwe ha û me qura û kîtabê de ha bixwîne min zanî ba min zanî netîceya hosan ji ber hindê min gelek xwe westan. Min nivêj kirin, min rojî girt, min îbadet kir, min taet kir, min xwe ji guneha parist. Wa emma men utiye kitabehu bi şimalihi, dê deyn te serê xwe ya leytenî lem ute kitabî we lem edrî ma hisabî. Ew jî dê deynî te serê xwe bir. de. Wezîfeyê min çi ye û tiştê bêt netîce dê çi bit? Ayeta Quranê behsê dibit Inna nehnu nuhyil mewta ve nektubu ma qeddemu ve atharahum ve kulle şeyin ehsaynahu fî îmamin mubîn. Inna nehnu Rabbil Alemin behsê xwe kir Celle Celaluhu nuhyil mewta em hemî dê mirin. Hemî dê mirin. Hîna Xudan ruhekî kiriye Rabbil Alemîn mintesa heta melaîketa. Yani heta muqerribên melaîketa em bêjin hemeletul erş wekî Cibraîl û Mîkaîl û Îsrafîl heta melekil mewt dê mirin. Ev e inna nehnu nuhyul mewta ve nektubu ma qeddemu. Li vê re Rabbil Alemîn piştî ev mirovan rakirîn ve Bo hîsabê, bo heşrê, bo qiyametê. Di weka ehlê beheştê ne çiko mehkemel kubra ya li wêrê. Gelek melefên mayne sekinandî dinya de hel nebin roja axretê dê hel bin. Ev tişte hemî li dev Xwedê Teala nivîsiye. Wa nektubu ne manayê min û te nivîsiye da em keyfa xwe binivîsin. Rebbil Alemînî melaîketêt hinartîn. Evê ser milên me êkî Ew ê dî ne reqîb û etîd, êkê başî êkê xirabî ye. Ew hêrveyê ve nizanit. Ew wasteyê nizanit. Ew gendeliyê nizanit. Ew dê wê bêjit ewa te gotî, dê wê nivêsit ewa te kiryar emel û kiriye kiryar. Li vê li bêjit ve nektubu ma qeddemu ve atharahum. Li vê li mana ve atharahum yanî evî mirovê çi başî kirîne û çi xirabî kirîne. Çi îbadet kiriye û çi guneh kiriye. Çi camêrî kiriye û çi xirabî kiriye. Hemî nivêsîne. Û vî ezmanî çi gotiye, başî bit an xirabî. Ve nektubu atharahum. Û li gel hindê jî bêjit ve kulle şey'in ehsaynahu fî îmamîn mubîn. Her tiştek li dev vî însanî ji roja Xwedê xulqiyet kirî, ez û tu. Heta mirina wî. Ve kulle şey her tiştek. Nîne tiştek min te berze. Ehseynahu yê hatiye hijmartin û yê hatiye nivîsîn û di defterekê de wê rojê dê ête destê min û te de de. Bêje tu bi keyfa xwe yî. Başiyê bikî te feyde kir. Xirabiyê bikî Xwedê bes tu xisaretî. Yê îbadetî rojî nivêja kir bes feyde bi xwe kir. Yê terka salat bit Xwedê bes ey xisareta. Yê bo xwe ça hec û umra bes ey feyde ye. Yê sedeqe kirî bes ew feyde ye. Yê kufrî û îlhad kirî jî bes ey xisareta. Ve kulle şey'in ehseynahu fî kitabin mubîn. Hemî kitabekê de yet hatîne nivêsîne fî îmamîn mubîn. Li vê roja qiyametê wextê em ji qebra radibin, Rebbil Alemîn dê wan kîtaba hinêrit, herêk dê çite destê Xudanî de. Ya min dê dest min de, ya te dê te deste de, ya jinkê dê çi destê jinkê de. Her kesek wekî ayeta Quranê dibêjit ve kulle însanîn elzemnahu taîrehu fî unuqihî ve nuxricu lehu yewmel qiyameti kitaben menşûra yelqahu menşûra. Û dê piştîngê çi bêjte? Iqra kitabeke kefa bi nefsike lyewme aleyke hesîba. Ve kulle însan, hindî zurriyeta benî Adem, însan, dê kitaba wî stoyê wî de bit. Keennehu wekî riskekê, hemî me'lûmatêt wî yê tê de. Hemî başî û xirabiyêt wî tê de. Hemî ew tiştêt wî xelkê veşartîn yê tê de. Ewa dilê wî de ya tê de. Ewa ser azmanê wî yê tê de. Ewa destî kirî yê tê de. Ewa pêt xwe ço yê tê de. Ewa xwarî vexwarî yê tê de. Eva hemîya di vê kitabê de. Piştîngê bijt ve nuxricu lehu yewmel qiyameti kitaben yelqahu menşura vekiriye. Hemî dê xwînin. Tê çi bêjtê iqra kitabeke. Dik ha kerem ke tu bi xwe bixwîne. Eve emelê te tu bi xwe bixwîne. Iqra kitabeke kefa bi nefsike lyewme aleyke hesîba. Tu bi hakimê xwe. Tu baş î eve bixwîne. Tu xirab î bixwîne. Mirovê baş di keyfa wî. Dê bişte xelkê ha. Ha um iqra'u kitabî, ha bixwînin. Yê xirab jî dê dide ber pişt xwe dê xwe dê veşêrin. Îden wextê ez û tu bizanin eveya hey. Ma em boç muraceekê di xwe de nakin heke em di xirab bin da em li xwe lê ve bibin. Da em tobe bikin bal Xwedê Teala ve Xwedê Teala dergehê wê yê vekirî ne. Dergehê tobê hemî cara vekirî ne. Îna li vêrê wextê Îbrahîm el Xelîl wî ezemeta xwe vî pêxemberên de berketî bişt Rabbî heb lî hukmen we elheqnî bis salihîn wec'al lî lisana sidqin fil axerîn. Yanî ya Rabbî em duayê bikin ku tu me îslah kî, tu me çêkî, me û eyalên me û zurriyetên me û me însanê rastgo jî derkevin. Wec'al lî lisana sidqin fil axerîn. Yanî xwe baş kî, da xelkek medhê te bikin, da xelkek bêje camêr bî, da xelkek bêje tu xweş mirov bî, da xelkek bêje tu mirovekê bisurman bî, da xelkek nebêje tu eve mirovekê haşey pîj bî, î bê dîn bî, î gunehkar bî, kêr mirovatiyê nethat, kêr hevalîniyê nethat. Eve dua, vê dua me jî eve be. Nuqteyeke dîgerî birayê Misliman, Atharuke ba'de mewtike tu bo xwe tiştekî di vê dinyayê de asasekê deynî bo te biznisê te yê axiretê jî her mustemir şol bikit. Şolê te bê te berdewam bibit emelê te yê salih. Te resîdek hebit. Her mirovekê zengîn bit an feqîr bit karteke benqêya hey. Ka çi şol kiriye tê de. Karta te benqê ya emelê te salih bilanê te hebit xwe piştî mirina te jî şol hebit. Bo te bê tê de. Ne xirabî bê tê de. Çikû hey xirabî jî dê çi tê de wextê xirabiyekê bikir. Li vê ji ber hindê Pêxember silavê Xwedê ser bin nîşan me did bêşte me çend tişteka bo xwe bikin bo piştî axireta xwe an bo piştî mirina xwe. Wextê tu bimrî jî de ev şole bo te yî berdewam bin. Pêxember di hedîsekê de bêje sallallahu aleyhi we sellem bêje seb'un yecrî lil ebdî ecrahunne ve huve fî qebrihi ba'de mewtihi. Heft umûrê te belkû pitir jî hebin. Tu dê bi xwe şo dikî, dinyayê de bi xwe asasekê deynî, projeyekê deynî, biznesekê nabeyna te û Xwedê de deynî, ev ê te piştî tu mirî jî dê her şolê wê, emelê wê, ecrê wê bo tê te hesabê. Men elleme ilmen. Tu bi xwe mirovekê zana bî, êkê hey Quran xwîne bighe Quranê dîşa çend biçûka dit. Êkê hey meselen ilmê tefsîrê zane, êkê hey loxetî zane û her tiştekê vê gavê cihêlin, kompîyoterê zane, loxetî zanin. Elmuhim her tiştekê menfîet tê de hebit bo mirovatiyê, çi bo dînê te bit, çi bo axireta te bit, çi bo dinya te bit. Bes cihê îstîfadê bit. Hindî ew mirove ser wî şol bikin piştî mirina te, xêra wî bo te hesab e û xêra van mirova jî jî kêm nabit. Ew ilmen ew alleme ilmen. Nuqteyek dî ew ecra nehran. Însanekê çêbit rabit bo gundekê bo erdekê rîbarekê avê bibit ew jî îhtîmale muessesat pê bit heke mesela pê çênebit wekî musahemeyekê tê de ke hindî pê çêbîna xwe. Ew hefara bi'ran. Pêxember nişame di silavê Xwedê ser belku gele erdê teng av nîne. Av ava xwarinê nîne. Gele cara proje û meşrûek tên bêje heko yek bo xêra xwe bîrekê bi kolit. Zanî avdana mirova çend xêreka mezin e. Xêreka geleka mezin e. Êk pê çêr meselen avê gele cara te hindî hindek mirova bo xêra xwe îna camê bo erdekê bir. Elmuhim gele rêkê teng însan bi şêt harîkariya bisurmanî bikit. Û xêrî bisilmanî bikit avdana ewêkî de çi bîrekê bo kolit, rêkeke avê bo witê, pareyeke alîkariya wan bikit. Ew xerese nexlen an jî vêge hingê gunê da qes gele min şevîn Medînê bes vê gavê çandina dareka fêqî bit û hindî ew xelkek gelekê tên hewşê diçînin, gelekê bîstanê diçînin, gelekê he belkû dê bo wekî carê Mekke û Medîne bo hecacet kirine Weqf eve çandin ew bena mescîden, mizgefteke ava kir. Hindî ew mizgefte hebe gele cara gelî bisurmana vê gavê aha ev mizgefta em tê de. Xwedê xêra wan binivîsitêt ewilî destpêkê harîkarî kîn û ew hîngê mêraniya wêrê de hey. Xwedê xêra wan binivîsit û hindî ev meşrûe hebit û hindî ser bêta ava kirin jî. Belê em jî şên hindî şiyanêt xwe bêjit wellahî eve bo axireta min. Pêxember bêje silavê Xwedê ser bin yê mizgeftekê di dinyayê de ava kir Rebbil Alemîn dê qesrekê li beheştê dite. Manayê dê çi beheştê? Eger vê gavê tu hindî hezkî bilanê hindî û hêlîna kotirkekî bide. Em hemî muhtacî, miletê me ye, em hemî muhtacî. Me ji bilî vê mizgeftê çi rê dî nînin. Heke ev ji dest me çû em hemî dê berze bin, eyalê em hemî dê berze bin. Ew ben ew bena mescîde berê Xwedê. Meselen hemî xwe bikîne êk, dê mizgefteka mezin ê te ava kir. Hemî xwe bikîne êk, hemî dê şirîkê wê xêrê bin. Hemî jî dê bine Xudanê wî xaniyê di beheştê de. Rebbil Rizqê me bikit. Ew werrefe meshefen. Quranekê, îca çi Qurana hebit nîşab did, bînte camê, bite cameka Kurdistanê, her cihekî hebit, Her rêkekê Quranekê pêl şîna xwe, hindiya û misilmana wê Quranê lê bixwînin dê xêra wî gehte hemiya. An jî eyalekê salih hebit piştî wî bi wî dua bikit, îstîxfara bikêşit. Gelî misilmana evêt he û gelek tiştê dî hey. Meselen mizgefta hey, belku medresê dîniyêt hey, belku mektebeyêt hey, êk bi şêr kitêba, her kesekê çi pê çêr bi meseleka Hindê bid ku bisilman îstîfadê jê bikin, ew xêra wê illeh dê gehta Xudanî. Îbn Mace Xwedê jê razî bid, hedîsekê dibêje, dibêje Pêxember ya gotî sallallahu aleyhi ve sellem, Inna mimma yelhaqul mu'min min amelihi ve hasenatihi ba'de mewtihi ilmen neşerahu ve weledan salihan terekahu ve mushafen verathahu vê gavê hedîs ya şebîhê me gotî. Çiku wextê me gelene ma gelî bisilmana Li vêrê em gelek xemêş van tişta bixwin. Terbiyeta eyalya wekî Pêxember silavê Xwedê ser bijîn Inna atyeb mimma ekele reculu min kesbihi ve enne welede reculi min kesbihi. Yanî baştirîn nimet ku ew ez xwe dibêjim necaheta ji hemê meztir wextê mirov li gel eyalê xwe bide. Wextê eyalê mirovî hindî mirovî pê çêbî dereca Islahê û harîkarî û rêka başê nîşa da, mirov ew li gel Xwedê nacih e. Wextê mirovê malê dinyayê hemî kom kir û li gel eyalê xwe saqit bî manayê mirovê li gel Xwedê faşil bî. Eva geleka muhim e. Malê rizq Xwedê Tealayê daye me hemiya. Bes islah nedaye wî illa ew ê li islahê bigerin. Eyalê salih jî heke vê mirovê islahê ji xwe dest pê bikin û gelek xemê jê bixwin. Evê gelek nuqtê heyên gelê bisulmanan. Mirov şêtê li dîr biçe dê çawa evî qespê eve ye. Mirov tiştekê pêlit bo piştî mirina xwe. Em însanê zeîf in, em însanê gunehkar in, em muhtacî xêrê ne. Em muhtacî piştî mirina me gelek mirovî înşallah Xwedê xêrayê binivêsit, Xwedê Teala efû kit, Xwedê cihê bite beheşt. Êkê heydê şê destê êtîma bigirit, êkê heydê harîkariya mizgeftê kit. Êkê heydê şêt dersê bêjit, êkê heydê şêt di kompîyoterê û filanî wan tişta hemyanî şa êk û du bidin. Elmuhim dergehêt xêrêt berfireh in. Her dergehekê mirov çite tê de Rebbil Alemîn dê wî bo mirovî te xêr roja qiyametê diê. Tu bawer nakî ka çend cîlê dinyayê hatine ser wê xêra te a avakirî a saz bo deynay. Rebbil Alemîn dê xêrê hemiyê bo te te nivêsînê û xêra ewê diya jî. Jê kêm nabin. Rebbil Alemîn me îslah kir. Eyalên me îslah kir. Wesa ji me çêkir ku em bine însanêt xeyîr, bine kilîlêt xêrê ne bine kilîlêt xirabiyê. Em hizra axireta xwe bikin em dê ber bi Xwedê çin. Navbeyna me û mirinê nemaye gelek. Her kesek ji me ke ne bi emrî tehdîd kiriye, ne bi saxê û nisaxê tehdîd kiriye, hizir bike ji vê gavê mirina te geleka nêzîk e. Em hemî twasan in. Em hemiyê tendê ne wekî nabêjin mirina me hatiye bes me'al heçkunî ne tewqîf kiriye îla ecelîn muhedded. Em wê hizrê bikin ku tu muhtacî xêreka mezin î bo axireta xwe. Hâzâ velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Estağfirullâhe lî ve lekum ve lisâiril muslimîn. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه نفس بنفسه فقال جل من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دين إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ظالما إلا كسرته ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل أرض وحين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم. أبا عندك إعلان برا هر اکشنبه والکین که یا هی ساعت 6:30 هر کسی که حز بکد بچته و صباحی خود حس کد شبک دی حلقه که هی انج درس که جنکا یا هی نابین مغرب حتى عشاء صباحية بشف بله عفوا ما اف شبيه شبا جمعه اف شبيه درسك جنكانا ويدي نابين مغربي حتى عشاء ده. برنامجك هي يعني بيت كروج حيلين ما كوريك نابت خابن رسن عملي هشتي حتى هجديدة حكي في بو طبانية يعني ديال كرة القدم نابت خابن رسن شتات اونلاين ده كان فيسبوك كان واتساب ده نابت خابن رسن. برنامجك هي بو كيش كان بيت مرحلة جامعية طلبت ام بجني هاي سكول جامعي وانا او جدي واتساب ده فيسبوك ده تنويسين بوان خوشكا يبت كيشك بلا خوانين كبالكو برنامجك باشي هاي. وصباحي شنبيه ويداك عائلية هاي الهيفي جامعة هيفي ويري سفراك عائلية هاي زادي خوش بنا ويري ساعت وارا ايكا ويدي ساعت ايكي نبرو حتى ايفاري صباحي ويداك هاي هم بيجن يا فاميليا الجامعة هيفي دي زادي خابنا ويري حكي حزب كت ويري حاضر بت ساعت ايك حتى رجع ايفاري. خدای راضی بتم هم نجا خوب. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فأمه هاوية فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا استغفر الله استغفر الله استغفر الله.